Klub Filmu Niezależnego. I 2, hop. Mocno do góry ręka. Dobrze. I opuszczasz. No i 3, dawaj. Do góry, do góry, do góry. Dobrze. I 4, dawaj. Dobrze. I do góry, dawaj. Hop. Mocno, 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 mocno. 5. Dobrze, dawaj. 6. Dawaj, dawaj, dawaj. Do 6. Mirosław Liszka, od urodzenia pochodzę z Czerwionki. Od 7 lat emeryt górniczy, szczęśliwy. Spełnia swoje hobby, marzenia. Moje hobby jest jazda na motocyklu, na rowerze, działeczka, no i dobra książka, kryminał. No, pomysł zawsze mnie ciekawił, ta trasa nad morzem, R10. To była zawsze taka kultowa trasa na wczasach, jak jeździli z sakwami, to było moim marzeniem. No ale zagłębiając się głębiej, postanowiłem zrobić coś większego, objechać Polskę dookoła na rowerze. A żeby to nie była taka podróż sobie tylko dla siebie, postanowiłem spytać się kolegi Tomka, czy ma jakąś rodzinę, która potrzebuje pomocy. No i znalazł mi taką rodzinę Antosia, po kontakcie z rodzicami, z Antosiem, wspólnie założyliśmy zbiórkę Pomagam.pl, rowerem dookoła Polski dla Antosia. Do 6, to będzie ostatni. Dawaj, ostatni raz. Do góry. Mocno, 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 mocno. 6 i przerwa, tak? I autka bierzemy, proszę. Które? Motor, tak? Kiedy była ta podróż, w jakich dniach? Kiedy trzeba było? Zaczęła się 17 maja do 13 chyba czerwca to było. No, 13 czerwca. No to 28 dni. prawie miesiąc. Prawie miesiąc. Rozłożone to było na 30 dni. Etap został skrócony o 2 dni. Są takie prosy, którzy to by pokonali w tydzień. Ile to kilometrów w sumie było? 3100. 3100 kilometrów na rowerze. Dzień w dzień. Bez dnia przerwy. W deszczu. W deszczu niekiedy się 3 razy na dzień mokło, suszyło, także... Dzień bez deszczu uważam za nieudany. Także musi boleć, żeby licha był szczęśliwy. No. Marka. Rower po spakowaniu go przed wyruszeniem w trasę, bez bidonów, bez jedzenia, ważył 40 kg. Dołożyć do tego napoje, jakieś jedzenie no to myślę, że tak około 45 z moją wagą 80 kg, no to było co ciągnąć ze sobą. Dziennie jaki to jest wysiłek? 6000 kalorii?
Dziennie tak było 5000, niekiedy 2 razy jak tam było po te 165 km, bo była taka potrzeba, bo był już nocleg z góry załatwiony, no to trzeba się było wytężyć i pocić tam te 160 km, no to wtedy było też, dochodziło do 6000 kalorii spalonych. No ale to wtedy nie było czasu nawet na jakiś porządny obiad podczas trasy, tylko zestaw małysza, bułka, banan, kefir, czekolada i dalej. No. Nie ma lipy. Nie ma lipy, trzeba było pedałować. No. No jeszcze do wyprawy o mało co by nie doszło, bo 2 tygodnie przed wyprawą zostałem potrącony jeszcze przez samochód. No, także no, na szczęście tylko noga tam poharatana, żebra poobijane, ale to tak nie było groźnie. To tak. Żona jak się dowiedziała, to nie chciała ze mną w ogóle rozmawiać. Córka przestała rozmawiać, jak to tak można zostawić mamę tego, babcia chora, teściowa, no, wymagająca opieki dziennie, no tu trzeba śniadania nosić, obiady, wszystko tego. No i działka jeszcze do obrobienia, bo teraz sezon na działkę, no roboty dużo, no i trochę to było wszystkim nie na rękę, no, oprócz mnie. Jak już coś zaplanowałem, no to chciałem do tego celu dążyć, no ale... No i oprócz Antosia samego, przecież do niego była cała Tak, pomoc. tak. On był główny. Tutaj. On był takim potem motorem napędowym. To Dawał siły. to dawało takiego kopa. Te lajki, te wszystkie tam serduszka pod tymi postami wszystkimi, pod filmikami, które wysyłałem. To był taki zastrzyk adrenaliny. To był taki motor napędowy. No. Przed wyprawą już żona zmiękła, już zaczyna szykować wspólnie ze mną na wyprawę, co tam zabrać. Także pomaga w organizacji wyprawy. Córka dopiero później, po przyjeździe, że wróciłem zdrowy, szczęśliwy, to chyba ten ciężar z niej spadł i przekonała się, że warto było takie wyzwanie podjąć. No, różnie bywa, no, martwiła się także. No. Jakie przygody Pana spotykały na drodze? 6 razy kapyć, raz oponę trzeba było wymieniać. No a tak z defektów, no to nie było za dużo. Poranek otwierał drogę mojej wyprawy cicho wśród. Modlitwa niosła mnie ponad zmęczenie serca rytm. Na trasie spotykałem ludzi pełnych dobra szczerego. Bogu zawdzięczam każdy oddech drogi Duchowi Świętemu. Razem osiągnęliśmy cel. Antoś, dziękuję wszystkim z serca. A jak ludzie poznani na drodze? Pomagali Panu? Byli życzliwi? Z takimi ludźmi jak się spotykałem, no to nawet mi na myśl nie przyszło, że taka życzliwość może mnie spotkać. Byli bardzo, bardzo otwarci. Ludzie jadąc samochodem, mijali mnie tego, no to zjeżdżali na pobocze, zatrzymywali się, pytając mnie, z jaką to jadę inicjatywą, bo miałem na rowerze taką flagę z tą akcją powieszoną, no i różnie tam opowiadali, jak oni też przygody mieli. Jeden po Australii jeździł rowerem, tylko bez takiej akcji jak ja prowadziłem. No i tak zawsze każdy chciał tego linka do zbiórki i to było bardzo miłe, że i porozmawiało się, chwilę czas się spędziło. No. Czy się weszło gdzieś zjeść coś tego, no to się opowiadało, że jedzie się z taką a taką akcją w Nowym Targu. Też była taka akcja w Picerni. Rodzina, mąż z żoną prowadzili interes, opowiedziawszy im, że no, wtedy cały zmoczony przyjechałem, tam z nosa kapało, z uszów tego.
Opowiedziałem, że jadę dookoła Polski, zbierając akcję humanitarną dla Antosia. No to i pizza za darmo była. I jeszcze później patrzę na wieczór, jeszcze wpłacili datek na Antosia, także no bardzo, bardzo to było miłe. Ludzie ugościli, nocleg zapewnili, śniadanie dali, kolację dali i jeszcze kanapki na drogę robili. To było no, do mnie nie do pomyślenia. Pranie robili, to takie Dodawało ci to energii. no, motywujące bardzo, bardzo, bardzo. No, tego na pewno by nie było, gdyby nie ta akcja dla Antosia. Tak mi się wydaje, bo sama podróż, tak jak to jeżdżą tymi R10 albo od Ranysa, no to tak teraz moda na bikepackingi, to tylko gravel, 2 torby podsiodełkowe pod rurką i jadą kilometry, żeby tylko przejechać. A to była taka podróż też, no, poznawanie ludzi, otoczenia, tu usiąść, tam przemyśleć pewne sprawy. Także przyjemne z pożytecznym. No. Same przygotowanie na wieczór, przyjechanie, odpoczynek, tego, no to zajmowało też wysyłanie zdjęć, żeby relacje jakieś do miejsca, do którego zmierzałem, wysyłałem filmiki z lokalizacją, żeby tam ludzie już wiedzieli, że ataki się pojawi, tam jak już będą, no i to było, widać, że to działa, no bo ludzie poznawali mnie na trasie. W Bartoszycach jadąc obok boiska szkolnego, nie miałem na śniadanie, kupiłem sobie zestaw śniadaniowy taki, ale nie miałem łyżki, miałem na dole w sakwie. No zajechałem, patrzę, rozstawiałem namioty tego, zajechałem tam, poprosiłem o łyżeczkę. No a pani wyskoczyła tego, ja pana znam tego, no pan dla Antosia jedzie. No to było już bardzo miłe tego, niech pan to schowa, my panu damy jeść, kawę dałem tego. No i jeszcze powiedziałem, że wójt gminy organizuje gminne obchody Dnia Dziecka. No a pytam się go, tych pań, czy by szło z nim coś ugrać na zbiórkę jakąś albo tego. No panie powiedziały, że wójt jest bardzo przychylny, pani dyrektor również. Po telefonie do pana wójta i pani dyrektor zorganizowaliśmy puszkę na zbiórkę dla Antosia. No ja tam za bardzo czasu nie miałem. Dziewczyny tam na swoim stanowisku gastronomicznym miały tą puszkę, zbierały tam i podczas terasy wysyłały mi zdjęcia, jak puszka się napełniała. Także do wieczora puszka była już pełna. Pani dyrektor powiedziała, że w poniedziałek komisyjnie zostanie przeliczona. W poniedziałek napisała mi, że uzbierali 500 zł. Także wielkie dzięki za taką akcję też. No i po drodze spotkałem też takie młode, nie wiem czy to było małżeństwo, czy pary z Będzina. Okazało się, że poczęstowali mnie kwasem chlebowym, który pan miał dla siebie specjalnie schłodzony w lodówce, wileński kwas chlebowy. Bardzo, bardzo dobry, także no, oddał mi coś, co na pewno nie było tam za grosze kupione, miał to dla siebie schłodzone na podróż, a jednak serce otwarł, przekazał mi to spragnionemu rowerzyście. Szukając też miejsca na nocleg, to było Braniewo chyba, też zajechałem, patrzę, pan taki kosi trawy. No pytam się go o nocleg tego, powiedział, że on z miłą chęcią, ale on ten dom dopiero kupił, przyjechał tylko trawę pokosić, spytał się, czy kawę chce, czy się coś napić tego, no to powiedziałem, że tam, no z wody bym skorzystał tego, no to dał mi wodę, piwo bezalkoholowe, posiedzieliśmy, porozmawialiśmy, no i na zbiórkę linka chciał zaraz, także powiedział, że po znajomych
A to był jakiś były wojskowy, też po znajomych porozsyła i to było nad morzem. Mijaliśmy się chyba z kilka razy na trasie, no ale jak to na trasie, każdy kask, gogle tego, okulary założone, no i tak się przypatrywaliśmy, raz, drugi, trzeci. W końcu poprosiłem o zdjęcie ich, żeby zarobili tego, no i już było, a skąd ty się, ja z Szuchowa, a ty, a ja z Bełku. No a ty skąd się, a ja z Czerwionki, no. Także w kupie wszyscy my się spotkali i do Świnoujścia 50 km żeśmy razem podążali. Wcześniej jeszcze były spotkania z Poznania. Kolega, który pochodził z Bytomia, zamieszkały w Poznaniu, jechał motocyklem kręcić reportaż do Kijowa. I zaciekawiła go flaga na rowerze, z jaką to akcją jadę. No, opowiedziawszy mu o tej akcji, powiedział, że w swoim reportażu wspomni o mnie. Nie dość, że wspomniał, to jeszcze cały dochód z akcji, z tych filmików na YouTubie o tym Kijowie postanowił przeznaczyć na pomoc dla Antosia także. Pozdrawiam Jeszcze ich siostry serdecznie. zakonne gdzieś tam były w tle, To tak? był w Debkach kościół zmartwychwstańców. I tam zostałem przyjęty do ośrodka takiego wychowawczego. Akurat tam mieli turnus jakichś bezdomnych, ale ulokowali mnie w kościółku drewnianym z 1935 roku. Po środku było wejście w kościele na ołtarz, z drugiej strony były drzwi do zakrystii, a trzecie pomieszczenie było, gdzie kiedyś księża przebywali. No i w tym pomieszczeniu tam spałem. Można powiedzieć, że w kościele spałem. Drugi taki kościół to był w Rowach, ośrodek rekolekcyjno-wychowawczy. Tam też panie na kasie w Rowach, powiedziawszy im, że szukam noclegu, zatrzymali kolejkę, kolejka ustawiła się do 15 metrów, a panie intensywnie szukały mi noclegu, dzwoniąc po ludziach, aż dodzwoniły się do księdza w Rowach, który z miłą chęcią mnie przyjął pod dach i ugościł. Spotkałem mnie bardzo miłe takie chwile nad morzem. Postanowiłem, jadąc wcześniej, przed Rowami, pytałem się chyba tam z 30-40 rowerzystów, czy jechali przez Wydmę Łącką. Żaden tam nie jechał, bo to jest trasa trudna, wymagająca. Wszyscy nadrabiali tam kilometry, omijali to bagna w klukach. No, ale postanowiłem sobie, no, jeżeli już jechać, no to na całego, no, nie poddawać się. No i wykupiwszy bilet przez tą Wydmę Łącką, tam było 1,5 kilometra, przewyższenie tam było chyba 100 metrów. Wjechałem na tą Wydmę i po 10 metrach mówię nie, ja tu chyba ducha wyzionę. Plaża, marzenie. Jak do kogo? 15 km przede mną. Trzeba pchać rower. Dokąd dojada, to dojada. Że padna i mi zależy. Na razie, hej. Ale odwróciłem się, patrzę, jakaś wycieczka przyjechała. Okazało się, że to przyjechali uczniowie tak w wieku 14-15 lat z Poznania, wycieczka. No i mówię, czy by mi nie pomogli rower pocić. No, było tego z 1,5 kilometra do ciśnięcia. Tak się zorganizowali, że po 4 na zmianę razem ze mną ten rower ciśli, aż dociśli do plaży. Także zadowoleni, wszyscy szczęśliwi. Okazało się, że na plaży spotkałem kolegę z Czerwionki, z którym pracowałem. No i po odpoczynku lekkim czekał mnie odcinek wzdłuż linii brzegowej rowerem 20 km. No było różnie, raz szło jechać blisko wody, raz trzeba było pchać. No, rower cały z piasku, z wody, także
Skończywszy ten odcinek 20-kilometrowy, panowie, dwóch panów, nie wiem skąd byli, nie pamiętam już, pomogli przedostać się przez wydmę na te bagna w Klukach. Tam były znowu, dobrze, że było sucho, bo były kładki takie drewniane. Po przejechaniu tych kładków były korzenie, kamienie, piasek, 2 razy się tam wywaliłem, raz dostałem kapcia, no, były przygody takie, że no ale dotarwszy do mety, można powiedzieć do rowów, to tam wtedy panie w sklepie zorganizowały mi nocleg, także raz się zdarzyło na Bugu z kolegą poznanym na trasie, żeśmy nie mieli gdzie spać. Straż Graniczna przeganiała z tego miejsca na to miejsce. W końcu udało nam się zlokalizować takie stanowisko rybne, ośrodek taki rybny. No i pan już miał zamykać ten ośrodek, ale ja mu powiedziałem, że ja się stamtąd nie ruszę, pod bramą mu będę spał tego. Zlitował się nade mną, wpuścił do środka, nakarmił. Po jakimś czasie, chyba po pół godziny, kolega, który też ze mną szukał, podróżował z Łotwy samochodem, z psem, też do niego zawitał. No i umieścił nas ten pan Grzegorz w jednym kempingu. Także do rana spaliśmy w trójkę, on z psem, ja w osobnym pokoju w kampingu. I rano wyruszyliśmy na przeprawę przez Bóg. Okazało się, że wszystkie dni przeprawa jest czynna oprócz poniedziałku. Myśmy akurat w poniedziałek. Trzeba było nadrobić 20 km na most w jedną stronę, przedostać się i żeby w drugą stronę na te same miejsce przyjechać, tylko po drugiej stronie brzegu, no 40 km no, na rowerze, no to strata czasu. No ale takie życie. Było miło, porozmawialiśmy sobie, także. No na Odrze też była przeprawa, która miała się nie odbyć, ale panowie łaskawym okiem spojrzeli na mnie, zlitowali się, przepłynęli barką, wzięli mnie na pokład, przedostali na drugi brzeg, także też zaoszczędzone było 60 km. Z trasy, która zaplanowana była na 3200, no 300 zrobiłem, no to tak tu urwało się, tam się nadrobiło, no tu się trochę ominęło, no chcąc nie chcąc, no to można Polskę 4000 km zrobić, zagłębiałem się w różne zakamarki tam, no. Na to nie było za bardzo też czasu. No. Trzeba, w czasy zaplanowane było wcześniej jeszcze z rodziną. Także teraz rodzinie trzeba poświęcić czas i... Zrekompensować. Tak. Teraz im poświęcić czas i chwilę. Po przyjeździe na metę zostałem bardzo mile przyjęty. Balon z metą dmuchany, telewizja, tort, znajomi, także no, łezka wokół się zakręciła. No. Od Antosia dostałem medal, tort, także później zostałem przyjęty na Industriadzie przez władze miasta gminy Czerwionka, przez pana burmistrza Wiesława Janiszewskiego, który też starał się to rozpowszechnić. Jako pierwszy po pytaniach tam prezesa Grzegorza Mikiej z koła Ramża, to jest prezes PTT-ku, jako pierwszy udało mi się przejechać, mieszkaniec gminy miasta Czerwionka, Polskę dookoła na rowerze. Były już próby podejmowane, po 2 tygodniach tam chłopcy rezygnowali tego, nie wiem, wypalili się, nie wiem jaka była przyczyna. Dzięki tej akcji wspólnej, bo to można nazwać wspólną akcją, bo każdy się udzielał, zarówno linki wysyłając do znajomych. To była nie tylko moja, ja tylko jechałem i można powiedzieć, że to wokół Polski nagłaśniałem, ale byli ludzie tu na miejscu, którzy to filmiki tworzyli, rozpowszechniali, to linki rozpowszechniali. Zbiórka jeszcze jest uruchomiona, można jeszcze wspomagać, wspierać? Zbiórka jeszcze jest na pomagam.pl.
rowerem dookoła Polski dla Antosia. Zebrane do tej pory 20 400, 600 już kolega mówi, podpowiada. Także Cały czas można wpłacać i zbierać. cały czas myślałem wczoraj już to zamknąć tego po rozmowie z mamą od Antosia, no ale jeszcze tam jakieś dokumenty trzeba wysłać, uzupełnić, żeby tą zbiórkę zamknąć. Także myślę, że do końca tygodnia jeszcze jest możliwość wpłaty na tą zbiórkę. Wydma Łącka, dzieci ze szkoły. Z Poznania. Z Poznania. Półtorej godziny pomogły mi rower ciść przez Wydmę. Zmachane, ale szczęśliwe. Pan Liszka z Czerwionki, Tak, a tu Tomek z Tomek roboty. Kasprzyk. Cześć przyjacielu, ciebie bym się tu nie spodziewał. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.